Happy Boys beg Nigeria for forgiveness again. Happy Boys na im be those boys wey bin dey work for one restaurant abi one eatery wey dance and go viral for social media that time. One pastor wan later sponsor dem to go Cyprus abroad for scholarship. Dem come reach abroad, dey under, come dey misbehave, come dey do like prodigal son, squander all the man of God money. People come begin to look at your life. Na im dem return like prodigal son again, come beg for forgiveness. But according to them, that, "Do you remember these boys?" Come talk say, "Ah, where these boys dey now?" Dem come say since dem return as prodigal sons, life has not been the same. Nigerians has abandoned them. The notice wey dem dey, all the attention they have been getting on social media, no more. Nobody send them again. They are just wallowing like a nobody. Boys that have once attained social media popularity are now forgotten, and they are begging Nigeria say, "Forgive us, make una give us attention once again." Na im dem dey shout for social media. Make dem go find work now. Abeg. Make dem go find work. Na work dem dey do before wey dem comot. Make dem go back to that. Bros, you have no Nobody owe you anything. No, yes. I think they are working now. Back to that, but it can't be like, you know. Let them just stick to that work. Until fortune smiles at them. Yes. No, see, bros, I want to say this. See your film. That's why no opportunity come but once. You see this kind of people, sorry to say, they misused opportunity. Very, very. They misuse that limelight. You see, there's what we call paradigm shift in the spiritual realm when it comes to success. So when that thing shift comes to you, Use that well. And you don't use it well, it will take extra 5 or 10 years again to get that opportunity again. So many people have lost it because they were not spiritually inclined. Talk to me, talk to me, man of God. Can I make a point? Talk to me. Talk to me, talk to us. Say me talk to. They're not spiritually inclined. So these boys now, I know they lost along the line. Now this is what another thing that happens to people. There's a normally quote I tell people, I said, "Don't allow people's critics bring you down, and don't allow their praises get into your head." Into your head. So many of these boys allow the praises and the fame enter there. They come go dey misbehave, thinking say they don arrive. They say they arrive. They say they arrive. They say they arrive now. Yes, na. Now one person sing song say, "Dangote, Dangote, still dey find money." Na person sing song say, sing, if any girl wey fine wey no sabi cook, wetin she be? She panya. You dey use iPhone, your charger na Infinix, panya. They don say, "Amen, na panya." And you dey, they don thief DPO for inside station. Na person sing that song. Who sing am? Eh? Who sing that? Na me sing am na. Which one we sing am? Okay, na that panya. Yes na. Na e dey sweet abi? I tell you say one day the thing go sweet. I tell you say one day the thing go sweet. Na sing that nonsense, panya. And people dey download that. Say one day go sweet for ear. One day go sweet for your ear. Say one day go sweet for your ear. For your ear, your ear, your ear. Is it not sweet in your ear now? Your eardrum don dey listen to the song. So as people dey sing, I dey feel am. Na me dey put sweet for your ear, but put sweet for your This side of ear. Yes. If you sing am for ear. Anytime I wan sing am, I go go that ear side. It's like this one day go sweet for your ear. So these guys dey, according to wetin we talk, they miss, they miss their opportunity. Like this, e get one preaching wey my bishop preach one day. He say, once God open your chapter for you, yes, God go follow you dig well. He go dig well for you for 3 years. So that 3 years wey God dey dig well for you, you go just dey play show, you go dey go, you go dey viral, you go dey popular. Say, but that 3 years wey he don dig well for you, na you go come know. How you go take Na that the way you don take mingle with people, yes, you go come leave you, come go meet another people. Come go dig the person well. Then you, na you go come dey dig well by yourself. Now, for instance, now I remember, you see Kenny Black now. Kenny Black dey relevant that year, 3 years, 3 years back, back to back. This one, Kenny Black, Kenny Black, Kenny Black, Kenny Black, Kenny Black. Later, he comot, go another person. Now, if Kenny Black fold hand that time, yes, that time, say during that time, no open one or two things, invest, gbogam, e go just dey. So these guys, that time wey dem get opportunity, Dem go dey squander. Dem go dey squander money. You understand?